Mông anai Jrai New Free anai abih bang ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khul thŭn sang kơmơi hmâo mă sa video ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn anai lu mơnuih lĕ bơni kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam thâo khăp thâo djru, hmâo 80 thŭn anai laih, jing kơ wơ̆t anai yơh, hmâo prăk 100 đôč. Anŭn 100 prăk anai hiư̆m pă ta ƀuh mĕt wa, ñu hmâo tơlơi tơm tư̆ mơ̆. Tui hăng tơlơi hơdră, hăng tơlơi ñu mơtrŭn. Rĭm pul djuai mơnuih Việt Nam, quốc tịch Việt Nam, ñu dưi hmâo ngăn, hmâo tơlơi bơni, lĕ 100 prăk. Ƀuh yơh. Yua anŭn mơ̆ng 100 prăk anai djăp tỉnh, djăp huyện, djăp xã anai lĕ lu rŭng tơlơi prăk 100 anai yơh. Yua pă kơbiă, kơbiă mơ̆ng kơnuk kơna ñu hiăp pha, ñu ngă pha. Anŭn anai ƀuh yơh pran jua mơnuih ƀôn sang. Ih lăng yơh ƀing tơpul mă prăk, ih ƀuh yơh kơ pul ƀing ngă bruă. Hiư̆m pă ñu jing. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi jing anai lĕ mơi hmâo sa video anai brơi ih ƀuh klă. Ih lĕ kơnuk kơna hiam, kơnuk kơna klă, tơm ƀing ngă kơnuk Yuan anai ih lăng wĕ. Tơlơi ih pơhiăp, ih bơni Đảng Cộng sản Việt Nam thâo djru ih, thâo brơi ih prăk 100 anŭn. Kơ mơnuih ring gah hiư̆m ƀơi. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơ ih lĕ kơnuk kơna Cộng sản hiam klă, thâo pơpŭ ană ƀôn sang, thâo djru kơ ană ƀôn sang, tăp năng ñik kơ mơi kơ hơget kơ djru ană plơi pla. Kơ mơi pô, mơi đuaĭ ană ƀu djru ƀôn sang. Mơi đuaĭ lĕ kiăng tlaih ană tring. Kiăng mă kơ lĕ lŏn ala ta ƀu brơi Yuan dŏ hơdip ƀơi anŭn ôh. Anŭn mơi đuaĭ. Ƀu djru mơi đuaĭ anŭn mơ̆ pha prăk ană ƀôn sang ôh. Anŭn ih bơni kơ Yuan anai lĕ, ayŏng adơi mĕt wa. Ih ƀuh yơh. Tơm ƀing mă prăk Yuan yơh đa số thành phần tơ mă kơnuk asâo Yuan anŭn. Ih lăng yơh video kơ anai. Mơi brơi ƀuh rup, mơi hmâo hiăp mơ̆ng bah kơ mơi pô. Video anai hmâo. Nôi kơ sách mĕt kơ čưng, hmâo video hmâo anăn hmâo pô. Ih lăng mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih sem lăng tơlơi ñu tơlơi mĕt wa. Hiư̆m pă tơlơi ñu pơhiăp anai. Rồi dành đó. Ở đây nè, tại địa phương phường 15 của mình luôn. Nè, tôi Thuyết. Tại địa phương phường 15 luôn nha mọi người. Mọi người chia sẻ mạnh mạnh giùm em nha, lãnh có 100 ngàn thôi. Nhưng mà hành hạ rất là nhiều luôn. Người này thì chỉ về nhà, mà người ra tới đây á, thì bên công an phường chỉ về nhà. Nó đi đến đi lơ rồi, mà có người á là người ta cả tuần lễ chưa lãnh được 100 ngàn luôn. Đó. Mọi người coi người ta đứng chầu chật nè, đó thấy chưa? Thấy giống như là mình đi chầu chật phiếu gạo hay bố thí gì đó, hay là phải đi xin xỏ chứ không phải là từ tiền Quốc Khánh ra em chính nha mọi người. Đó. Không có giải quyết, nhưng mà ghi thông báo là kêu ra đây mà hành hạ người ta đi là mấy ngày trời luôn, có 100 ngàn thôi nhưng mà tới nay vẫn chưa lãnh được nha. Đó. Mọi người xem người dân người ta đứng nè. Có người phải bỏ việc làm luôn, lãnh gì 100 ngàn. Đó. Chỉ có 100 ngàn thôi. Đó. Chỉ có 100 ngàn thôi. Đó. Bảo vệ còn làm khó nữa. Đó. Đó, mọi người thấy không? Dân người ta nói như vậy luôn á. Nhưng mà chưa, tới nay chưa nhận được 100 ngàn từ ở nhà nước cho nha mọi người. Ok. Yua anŭn ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi video kơ mơi mơdah rŏ ruai anai, hiư̆m pă ih ƀuh kơ tơlơi. Anŭn tơpă pơmĭn lĕ tui kơnuk kơna ñu pơhiăp mơ̆ng tơlơi hơdră ñu mơtrŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ ană ƀôn sang hŏk ană kơnuk. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m ƀơi lĕ, đa hơwơ̆t čuh ka hmâo mă prăk ôh. Tăp năng ană prăk anŭn lĕ ƀu hmâo mă ôh. Anăn hmâo anăn đôč mơ̆ng hrăm ar, samơ̆ prăk thâo ƀuh ôh, pô mơnuih ƀôn sang. Ƀuh. Yua anŭn či ƀơi ană ƀôn sang hmâo uy tín, lĕ lòng tin kơ đảng anai. Đảng Cộng sản ih thâo laih, nói một đằng làm một nẻo. Kơnơ̆ng ñu pơhiăp, laih dơ̆ng kơ ñu djru, tŭm ƀơi anăp djru. Lĕ ană ƀôn sang kŏn ƀu hmâo săn tao kơ tao. Tui kah tơ ƀă hmâo rŏ ruai rơdăm brơi rơdăm hĭ ƀu hmâo. Brơi lĕ prăk 100, brơi kơ đóng phí, đóng ñu yâo, lu lut dơ̆ng. Ñu từ thiện dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ prăk 100, prăk đôč anŭn. Pơ lĕ ih anŭn, anăn ih mă 100 lĕ brơi kơ lĕ ñu 50 prăk. Pơ 50 prăk hĭ kơ tŭ yua ñu ngă tơ hiam biă ñu ƀing ñu či yơh, kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu či yơh, prăk tŭm tỷ anŭn ñu brơi yơh. Ủng hộ lu lut. Bảo tộ thơ. Anŭn yơh. Anŭn kơ kiăng kơ kăp hmâo anăn ƀôn sang lĕ 100, či lĕ 100, 100. Ƀu či hĭ kơ 50 prăk. Pơ kơ kơ đuĭ yua tơ 50 prăk đa vùng sâu vùng xa kơ đĭ tơ hăng hrơi. Đa lĕ jơlan tơnap ia sang kơ tŏk kơt ƀuh dơ̆ng. Mơ̆ng hing nao mă prăk nhà nước từ thiện, mơ̆ng hing nhà nước quan tâm, mơ̆ng hing nhà nước lĕ 80 năm anai hơwơ̆t anai hmâo prăk kơtông anai. Hiư̆m pă lĕ. Năng anŭn tơlơi ka ôh mơ̆ng anai anăp lu video kơ mơi hmâo. Brơi ih đối chiếu Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ứng xử với người dân. Anŭn ƀă. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi pơhiăp dơ̆ng, ană ƀôn sang anai hiư̆m pă ƀing ih pơmĭn, lĕ ih ƀuh kơ tơlơi mơ̆ ñu hmâo tồn tại mơ̆ Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Sem lăng mơ̆ dua. Đây, mọi người chia sẻ mạnh mạnh giùm nha em nha. Đó. Thấy không? Người ta già cả luôn mà tao đứng tao không ăn sáng luôn, tao đứng trời nắng luôn. Mà đi mấy ngày trời như vậy luôn á, chứ không phải là riêng là một ga là sẽ có 100.000 liền cho mọi người đâu nha. Nên mọi người lưu ý, khi đi phải hỏi cho, gõ cho thật kỹ để mình mất cái tiền mà mình đi bỏ việc làm á, mình đi lãnh tiền của nhà nước 100.000 á, thì không có là đơn giản đâu nha mọi người. 1.000 á, 100.000 đối với nhà nước á thì rất là lớn, nhưng mà đối với dân á, đây nè, phải bỏ công ăn việc làm luôn để đến lãnh 100.000. Đó, có 100.000 thôi mọi người ơi. Cực khổ lắm. Già cả bệnh hoạn cũng phải đi ra lãnh luôn, nhưng mà kết cục là lãnh không có được nha mọi người. Lãnh không có được. Hẹn về nhà, giờ về nhà, khu phố á, kêu chỉ ra đây. Đó. Còn ra đây á, thì mấy anh cán bộ là kêu về nhà đi, nằm tại chỗ để mà phát tiền, nhưng mà thiệt sự là tiền nó chưa tới tay người dân nha mấy bác. Mấy bác lãnh đạo ở trên xem xét lại là tiền chưa tận tới nay là ba tay là chưa tới tay của người dân luôn nha. Dua wơr ču, klâo wơr ču lĕ ka mă prăk, anai ka mă prăk anai. Mơ̆ng anai, mơ̆ng hai, mơ̆ng kit anai, anai mơ̆ng năm, mơ̆ng kit anai, ka mă prăk. Đó, mọi người thấy không? Rất là cực khổ mà xếp hàng từ 7 giờ sáng, 8 giờ làm việc và 7 giờ đã xếp hàng ở đây rồi. Nhưng mà kết cuộc là không có được lãnh tiền. Rồi hả? Rồi hả? Không có được lãnh tiền nha. Bây giờ là lỗi do cái hệ thống gì đó mà không có. Nộp giấy thôi chứ mấy ngày sau mới phát tiền. Đó, chỉ là kêu là đến nơi là chỉ kêu là nộp giấy thôi, nhưng mà tiền thì chưa tới tay mọi người. Đó, nên là mấy bác lãnh đạo á, nhớ mà nhìn xuống xem dân có nhận được cái số tiền mà 100.000 lễ Quốc khánh hay không. Rồi mấy bác á, hãy xem lại người dân cái cuộc sống như thế nào. Chứ có 100.000 của mấy bác á, thì rất là quan trọng đối với dân, nhưng mà khi lãnh tiền rất là khó khăn luôn. Vậy hả? Đó. Đóng cửa là không có tiếp dân luôn, không có tiếp dân luôn, đóng cửa luôn. Nhưng mà ghi cái thông báo khẩn á, là cái ngày 3 sẽ làm việc, ngày 3 tây tháng 9 sẽ làm việc lại. Và từ 8 giờ sáng tới 11 giờ trưa và đầu giờ chiều. Nhưng mà khi người ta tới á, xếp hàng từ 7 giờ sáng luôn, nhưng mà không có mở cửa tiếp dân luôn nha. Bởi không có lãnh đơn giản mà 100.000 của nhà nước. Anŭn lĕ ƀuh yơh, anai tơlơi hơdip ta Đảng Cộng sản Việt Nam anai. Thấy không? Anŭn anai kơ mơi mơdah hăng tơlơi yit lê anai, brơi ih ƀuh pơmĭn thâo klă. Tui kơ mơi pơmĭn, mơ̆ng anai pơ anăp Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu hmâo tồn tại. Yua hơget lĕ, ñu lĕ abih bang bruă mơ̆ng cấp trên ñu ngă hiam, bruă yŭ, ñu ƀu hiam. Pơ ñu thâo laih kơ yŭ ngă hiam, yua hơget ñu ƀu ngăn chặn lĕ. Tơlơi anai mă tơlơi tham nhũng tham ô anai, prăk mơ̆ng trung ương brơi pơ xã, brơi pơ tỉnh, tỉnh brơi trung ương pơ xã, xã brơi pơ huyện, huyện brơi pơ xã, brơi đốt brơi ƀuh ngă ƀôn sang mơ̆ng ta. Hơdôm ta dah hăng ngă bruă djơ̆ hăng tơlơi phiăn, tui ñu, hơdră ñu pŭn. Rĭm xã, rĭm huyện ñu dŏ lơgơ̆ mă bruă. Tui kơ mă kah ñu dua hrơi. Anŭn yơh. Pơ anai hiư̆m pă dŏ kéo dài thời gian đa dua tuần, đa tuần, đa kah hmâo prăk, tuần kah hmâo prăk. Tăp năng nŏ prăk ar lĕ prăk hmâo. Hmâo anăn prăk hmâo. Anai ană ƀôn sang mơ̆ng anai pơ anăp ñu ƀu luăt. Ñu hmâo tơlơi rŭng tơlơi biểu tình ƀu ƀă. Anŭn kơ mơi mơdah brơi ih, ih sem lăng tơlơi rŭng anai. Tơlơi ih ƀuh klă ñu công khai Yuan ñu pô anai. Ka ƀu lĕ ană ƀôn sang ta. Tơlơi ƀă tơlơi anai răm brơi răm tih mơ̆ng dah mơ̆n. Brơi nộp phí lĕ. Brơi nộp phí lĕ ih ƀuh. Hơtuh brơi nộp tơ mia pơ prăk. Anŭn ană ƀôn sang rŭng mơ̆n. Anai tăp năng arăng ƀu kiăng prăk, kơ pia kơ lĕ prăk đah anai. Pơ ƀing ƀu mă prăk lĕ yua anai pơ xã lĕ anai, gah tui huyện Čư̆ Pưk anai. Mơ̆ dah gah anih Kông Chro dih. Lu wơ̆t anih gah Kon Tum anai lĕ đa lĕ ƀu hmâo prăk, đa hmâo prăk pia lĕ, đa lĕ sang rơmia čô kơnơ̆ng klâo čô đôč mơ̆n. Tui huyện Čư̆ Pưk anai lĕ hiư̆m pă. Đa sang anŏ hmư̆ hing lĕ anŏ ƀu đuaĭ čar rơngiao dih, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi dih, ƀu kơ prăk kơ kah, prang dua păn čô lu đôč đăm anai, hmâo anăn mơ̆n, samơ̆ prăk hmâo, ƀing djă, trơ̆k ƀan anŭn ƀơ̆ng hĭ, ih ƀuh yơh. Tơ anŭn ñu ngă ƀai. Anŭn kơmơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ abih bang bruă ta ih ƀuh, kơ tơlơi hơdip rĭm čô kơ mơnuih ƀôn sang Dêga lăng lăng tơlơi hơdip Yuan anai. Ƀuh mơ̆ ñu thâo khăp tơ ih, ƀu hmâo ôh. Anŭn Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ bơni brơi pơñen abih bang ih dŏ hăng Yuan ih ƀuh, wơ̆t met wa khua mơtrŭn ƀôn sang dŏ čar tač rơngiao. Brơi tơ ih hiư̆m pă thâo mă bruă, laih dơ̆ng thâo khăp ană ƀôn sang Dêga ta, anăm brơi ană ƀôn sang Dêga ta luh, lĕ tơlơi plư kơ ñu prăk ñu čơkŭ prăk ôh. Anŭn ƀă, anŭn mơ̆n ta grăp nik mông ayŏng adơi plơi pla Dêga ta dŏ anih lŏn čar Việt Nam, ih dŏ plă tơngan ñu, anăm hmư̆, anăm tui, anăm hŏk tơ ñu ôh. Ñu ƀu hmâo djru tơ ih ôh. Ñu kơnơ̆ng kiăng prai, tơdah ñu brơi prăk ih 100, ñu kiăng mă klĕ 1 triệu. Brơi ih thâo. Ñu ƀôn sang.